Minister Presidente ta papia awor di e kartanan, e emailnan. Minister Presidente mes ta papia di dje. Minister Presidente mes ta pidi pa, komo ta bisa, Ministerio Públiko duna relato na lokual ta señora komo Minister Presidente i ku ta resortá bou e ora ei, señor Jaime Cruz ta resortá bou di dje. E persepshon atrobe ta uno basta fastioso. Minister Presidente a splika un rato pasá ku esei ta e prosedura normal. Pero e percepcion ta crea ora cu no tin kisas separacion di locual ta e poder hudicial. Ora cu bo mira cartanan ta bay entre Ministerio Publico y Gobierno y mi ta wak señor Bote ter Stegen mes ta bisa cu e ta haci un uitzondering pasobra normal e lo no a haci algo asina aki. Atrobe e schijn ta bira e situacion, e problema. No, no, pero Marco, leu, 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 bo no mester busca schijn. Djis wak e realidad. Bo ta komprendé hulandes? Bo a komprendé e karta. Les'é bon. Bo tin no di buska schijn. Ora algo ta duidelijk, no mester buska schijn. E karta ta bisa kla i raspá, Ministerio Públiko no ta sigui persiguí e persona en kuestion. Ministerio Públiko a kaba ku su trabou. Ke men no tin metementu den Ministerio Públiko mas paso nan a kaba ku nan trabou. Oké? Sey, bo ta, bo ta di akuerdo ku mi, korekto? Ke men no tin metemento na Ministerio Públiko. Ministerio Públiko a pone un direktor di departamento sospechoso, el a hasié sospechoso pa mas di dos aña, huntu ku Marisol Tromp, sospechoso pa mas di dos aña. Marisol Tromp ta sali den prensa bisa wak un karta ku mai di Ministerio Públiko aki, mi no ta sospechoso mas, pasobra e direktor en kuestion a gaña riba mi. Pasobra e direktor en kuestion, ku bo a kabi menshoná su nòmber, a entregá keho falso kontra mi. Esei Marisol Tromp a hasi, mi ta sigur bo ta kòrda esei tambe. Pasobra pa dos aña largu Marisol no tabata kier a atmití ku e ta un sospechoso. Boso mes a puntr'é ora el a sali for di Landsrecherche, el a bisa e no kier a kontestá i dia el a bai bebe kòfi pa ocho ora. E tabata dos aña sospechoso i dia el a haya e karta di Ministerio Públiko ku e no ta mas, El a bisa ku ta e direktor a gaña riba dje, e direktor a entregá keho falso kontra dje. Ami ta un minister di kual e direktor ta resortá bou di mi. Mi ta haya e akusashon ei di un miembro di parlamento ku tabata eks minister. Si gobièrnu no hasi nada ku e akusashon ei, bo ta kómplise na dje, un ta bèrdat? Ken ku entregá keho falso kontra un minister òf kontra un eks minister mester karga su konsekuensia. Awor, loke Ministerio Públiko ta bisa duidelik den e karta ei ta, no tin base pa sigui ku investigashon kriminal. Pero na e momento ku bo ta un direktor i bo ta entregá keho falso kontra un eks minister, ku ta un eks minister ku a traha ku mi òf no a traha ku mi no ta relevante, bo tin ku tuma akshon. Pues e ora ta yega e momento ku segun e protokòl ku ta será di 2005 ku Marisol tabata minister e tempu ei kaba, I e ta tuma nese despues atrobe ta bisa ku ora un kaso penal sera, Ministerio Públiko ta duna sierto informashon na gobièrnu, den kaso ku ta un ámtenar ta Rekurso Humano, den kaso ku ta un direkteur ku sa pasa masha poko, pero den kaso di un direkteur e ta e minister, e ta duna informashon ku por ta relevante pa e kaso disiplinario. Pues e no ta duna tur informashon ku e tin den e kaso penal, pasobra esei ta di Ministerio Públiko, pero e ta traspasá sin informashon i ta esei ta loke karta ta bisa, kiko ta e informashon ku nan a haya, ku nan a pasa pa Ministerio Públiko. I e karta ta zona manera un misterio, pero e karta ta gobièrnu mes, den e kaso aki Departamento di Rekurso Humano mes, a entregá na korte den e kaso ku e direktor a kuminsá kontra gobièrnu. Pasobra el a wòrdu suspendí i e ta den un proseso disiplinario awor aki i el a el a kumsa un kaso kontra e proseso disiplinario. Pues kinan tin nada di skonde, no tin nada muchu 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 spannend den esaki, ta kosnan ku ta proseduranan standaard. Pues e karta mi ta kere ta papia pa su mes, no tin metemento den Ministerio Públiko pasobra Ministerio Públiko ya a kaba ku su investigashon i segun e protokòl ta traspasá sierto informashon ku por ta relevante pa e parti disiplinario. Esei ta. I esei a tambe Minister Presidente a sosode ora ku OM ku DRH ta onderhandel ku otro riba lokual ta eventualmente e informashon pa asina aki por tuma medida disiplinario kontra e direktor di DRH. Esaki ta algu ku tambe a sosode ku otro personanan, entre otro Minister Plenipotenciario sospechoso òf eks Minister Plenipotenciario sospechoso Guilfred Besaril. Esaki ta un procedura standaard, no onderhandel, si e palabra onderhandel no ta corecto, pasobra nan no tin nada di negosha. Ministerio Publico cu Derahan tin nada di negosha cu otro. Ministerio Publico tin su file, Anto Ministerio Públiko sa ki informashon e por duna na Departamento di Rekurso Humano. I Departamento di Rekurso Humano sa ki informashon nan por pidi na Ministerio Públiko. Den protokòl asta ta bai asina leu ku Departamento di Rekurso Humano sierto momento por tin inzage den e dossiernan di Ministerio Públiko. I esaki, manera mi ta bisa bo, ta desde 2005 te kaso, el a wòrdu apliká e tempu, el a wòrdu apliká despues, awor aki na, i el a wòrdu apliká tambe den kaso di investigashon penal, den kaso di Aruba Huis.